TV Ubwansu bw'umuguzi inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto yatukana chinga kichinde nga nimbwata abana bane wasone nabwata abana obairire gosena se kinyonsi obairire gosena se saluni obaikirigalia obatebiringa bono ndageta abana aba banyole service erigana yatokana nga bona abana bari kwabatigire goseniga ari kwabatigire wachire wasukire kidogo notata kora bibire bitatu gali gosene town gosena asende wandaiga yatokana nga kare kwabatigire nyomba galia kogingeru bale osengo koro bale kende ose byali bankora osigubale wangi akomenteru chi expenses kete chinyinge sana yatokana nga umwana ngere gotebinga bono tikatugwake gosene eryoga tigatoko kolere bintu gete tigatoko sibya magoro tigatoko nayo monyene wo watebetanga abana aba bagende bagingeru ko gingeru woka tarikende bara ko gingeru woka bono gukwirana kwanyara abana bakirugo senelibwe wanyara bakolwe bibakolerwe bono bindembiro kibyaleta bichangi ya by the way because aye budget ya ungwa manyetenga ki ya yewe kirase budget ya newe kira nigege kira konende yatukana nga buna nasukire kidogo kwangera kuburia bana nga ngakagendo gete omwana matera tanya gukana omwana erago teba ekera na matenga tatango kwa kanale lakini bona expenses yekigeche gyako nga abantu babwate kinyonsi abantu babwate saluni abantu babwate biashara kuna atigire omwana sina mutigire kuna china gotenga ki omwana oyineke kyoko mokora labda osino kungira woka ya binde bitige asenge nchonga ki na gotenga ebyoko mokolera nkiriyo kana gotebya ebindo komenta expenses bona timbwati asenge bona kwangira konga pattern intabwate ose budget intabwate negera ngobolinga ki natigire abana sinatigire nachananyara bamente ibe bintu binde ebinta atebete etabitiri cyaleta bichangira because inchoma nyene nimenye tenga ki nengo nabwate neisa ine okungira woka osekora suwe byara byoka negera ngoboli mokotinga etabye yo embwe yo enare yetalengiya okyasaba mino ayerengiya gokyasole negera ngobolinga ki ine gaki igombuya ine gaki igomboronge turonge ichimbo cheto